Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini 22 Ogos 2021, hari Ahad. Saya cuba membuat analisis GJ since ada yang request daripada sahabat-sahabat kita yang lain dari traders. So saya cuba sebaik mungkin. Alhamdulillah sebelum sebelum ni saya ada juga membuat ulasan GJ, ada saya sertakan videonya. We just go for sale, dan sekarang itu jangkaan saya dan sudah melimpasi apa yang kita targetkan. So sekarang ni ada yang masih bertanya, adakah masih GJ ni masih lagi bearish ataupun sebaliknya. So saya cuba selalunya kalau ada potensial satu-satu pair itu baru saya akan membuat analisis dan saya akan baru paparkan di dalam bentuk YouTube. Kalau tidak, saya tidak akan membuat. Sama seperti macam GJ ni, saya juga macam kebarangkalian tu agak fragile lah. Seperti sebelum ni DJ saya lebih, kalau saya kata bearish, then keyakinan saya just go for sale macam tu. So makanya sekarang ni DJ sudah berada di kawasan yang seperti yang saya bincangkan sebelum ni. Okay, so malah melimpasi daripada jangkaan kita ke sell. But memandangkan ada beberapa kawan-kawan kita, traders kita di luar sana request, saya cuba penuhi. Namun ini adalah sebagai jangan dianggap ini sebagai signal. Okay. Apa yang saya harapkan adalah anda ambil analisis saya ni sekadar sebagai cross check atau mungkin memberi cetusan idea sahaja, dan selebihnya anda wajar menggunakan teknik atau sistem anda yang betul-betul anda faham, tahu, dan betul-betul menjiwai. Okay, so there is no point kalau kita buat benda yang kita sendiri tak akan faham. Okay, macam si buta nak tolong si buta lah kan. So yang bagusnya you know what you are doing. Okay, regardless apapun teknik sekali, jangan perkecilkan, walaupun sekadar stokastik ke, MACD ke, terpulang. But the point is anda faham apa yang anda buat, teruskan. Okay, but of course dari masa ke masa kita improve dan kita pertingkatkan lagi keilmuan kita dalam bidang forex ni. Dalam bidang forex tak akan pernah habis. So terpulang kepada masing-masing dalam menerokai, mengeksplor apapun keilmuan dalam trading ini. Okay, jawapannya semua ada di dalam diri anda sendiri. Bagaimana anda mengkompos, mengolah satu-satu teknik. Sama begitu juga dengan saya adalah Ichimoku. Saya tak katakan indikator yang lain tidak bagus, tetapi saya I can say saya katakan dalam 80% daripada saya wajib Ichimoku 80%, macam itulah. Then another 20% tu indikator yang lain. Indikator yang lain tu macam Fibo, candle, price action, macam tu lah. Okay, tanpa buang masa, barangkali saya cuba memenuhi kehendak kawan-kawan kita di luar sana yang request tentang GJ for next week. Okay, so besoklah 23 Ogos. So adakah GJ akan terus menjunam atau membuat pullback atau sebaliknya? Okay, baik.
Oh, ada yang bertanya, ni adalah moving average 20. Okey, sama dengan macam Bollinger Band lah. Simple close saja 20. Dan yang ni adalah 62. Okey, moving average 62 simple close. Okay, so saya tak gunakan ini untuk apa ya, macam saya memerlukan dua moving average ni semata-mata untuk menggunakan yang ni saja, akses dia, persilangan tu. Di situlah saya akan meletakkan Fibo saya 100 di situ. Okay, 100 di situ. So saya akan letakkan situ dekat persilangan ya, persilangan crossing. Okay, di situ. So saya akan menjadikan price akan sampai sini. Ini 161 dan price akan sini 261 261 261.8. Ini 250 dan ini 150. So macam tu. Okay. So terpulang pada masing-masing, tapi ini adalah kajian saya sendiri, kepahaman saya sendiri, terpulang kepada korang. So saya sudah bagi tahu apa moving average dia tersebut. Budak-budak Tai Chi sudah tahulah tentang ni. So terpulang pada masing. Okey, saya terus saja ke analisis untuk GJ untuk minggu depan. Okey. Seperti biasa saya akan melihat kepada time frame yang lebih besar untuk yang pertama sekali mengenal pasti adakah price sekarang berada di support, base, atau whatever you want to say lah. Okay, supply and demand ke apa, itu sama dengan support resistance. So saya melihat price sekarang sudah berada di kawasan yang kita marking seperti sebelumnya. Okay, seperti kita buat video yang lepas sudah mencecah kepada label situ. So bermakna dengan kata lain, misi tujuan price untuk mencecah kepada support label ni dah kesampaian. Okay, dah kesampaian. So lalu bagaimana sekarang? So adakah price akan terus menjunam? Saya akan mengatakan yes, price akan terus menjunam. Terus menjunam sampai mana? Okey, sampai mana saya akan ini berdasarkan semua Ichimoku, okey. Sebab itu saya katakan saya ni 80% lah, macam tu lah. Nak kata 100% tak juga. Bohong lah kan. So 80% is lebih kepada Ichimoku. Sebab dengan Ichimoku dengan sepintas macam tu lah saya boleh lihat price tu macam tu lah. Macam mana Allah bisa tegal biasalah, because kalau korang sudah terbiasa dengan melihat Ichimoku, dan apabila dihilangkan Ichimoku, anda akan rasa you will be missing something lah. Okay, baik, price akan terus drop ke hingga label tu, label ni. Okay, kalau saya price, tapi sebelum tu yang seperti kita buat minggu lepas, video sebelum ni, sudah misi untuk price untuk drop sudah kesampaian. So bermakna so price sudah bercecah kepada label yang kita kehendaki. Okay, so apa yang akan berlaku pada minggu kehadapannya? Kita nampak di sini penurunan agak candle ya, behavior agak mengecil ya. Ini daily. Apakah price akan ini candle ni macam ada doji pun tidak, macam tu lah. Tapi ada sikit lah baby lah macam tu kan. So apapun secara long term, itu skala daily tidak berapa not show the true picture lah. Okay, apa ya, tidak memperlihatkan gambaran yang sebenar di skala daily. Namun di skala weekly, saya nampak di situ price akan terus menjunam ke bawah. Namun di skala time frame yang kecil kita nampak,
Okay, sebelum tu, so ini adalah gambaran the big picture, gambaran besar kepada GJ overall. So price akan sampai situlah. Okay, sampai situ. Nah, namun di skala time frame yang kecil kita akan nampak begini. Okay, price sudah jatuh sekitar 400 pip macam tu. Setentunya price akan membuat correction. Setentunya price akan membuat correction, pullback, retracement. 100% for sure. Kalau tak pun gap macam berlakulah macam itu. But saya yakin price akan membuat pullback dahulu sebelum membuat terjunan ke bawah. Akan naik dahulu dan baru membuat terjunan. Okay. So dengan adanya candle yang satu ni, yang candle yang ni. Okay. Ni sudah break. Okay, so price ni juga sudah, so basically ni dah jadi apa ya, mother candle lah, whatever, apapun kita nak panggilkan. So bagi saya ini memberi satu gambaran bahawasanya market masih dikuasai oleh pihak seller. So this a big player lah, macam tu lah. Okay, so filosofinya macam tu lah. Okay, I hope you can understand what I'm trying to say lah. So price dekat mana dia nak naik? It's very subjective to me. Terpulang kepada masing-masing untuk mengapply teknik orang masing-masing. Ada yang menggunakan SND, ada yang supply and demand, ada yang BBMA. That's nothing wrong, okay? You still can use whatever teknik you orang yang betul-betul faham, yang korang betul-betul faham dan tahu. Okay, jangan asyik nak copy and paste macam tu lah. Okay, kita jangan sampai bila kita nak copy and paste hasil kerja orang. At the end of the day, kita harus berdikari. We try to be independent trader. Okay, independent trader, bukan dependent trader. Kita tak nak bergantung mana-mana trader. Okay, so kita kena bergantung kepada diri kita sendiri dalam membuat decision, keputusan sama ada kita nak entry atau mula entry, atau kita cut loss, kita nak TP macam tu. Okay, kita harus ada keberanian untuk melakukan satu tindakan especially dalam trading ni. Okay, back to analysis lagi. But the point is, GJ akan meneruskan perjalanan. Okay, GJ akan meneruskan perjalanan ke bawah. This is my target. Okay, this is my target. Ada dua label ni. Of course, janganlah 100% betul tepat dengan harga. As usual, saya selalu katakan, we try to be conservative. Okay, kita ambil lah sikit 148 200, 147 800, macam tu lah. Okay, so ini anggaran belaka. It is not 100%. Okay, bukan 100%. So apa yang saya kongsikan di sini adalah bagaimana cara saya menggunakan Ichimoku dalam beranalisis. Okay, dan yang penting di sini saya suka Ichimoku ni because of dia memberi gambaran yang jelas. Walaupun not 100%, tetapi Ichimoku banyak membantu saya dalam mengenal pasti, especially trend hala 7. Okay. Sebelum ni saya ada kongsikan fungsi Chinko sebelum ni. Okay, so this help me a lot. Okay, yang ni pun banyak membantu kepada saya dalam membuat satu-satu keputusan, especially dalam mengenai direction hala 7, trend macam tu. Okay, so GJ for next week, saya sendiri akan mencari peluang untuk sell, okay, with the TP labels macam ni, atau SSR lah sesedap rasa. So this by target. Okay, so but on Monday, even Tuesday pun saya rasa macam tu lah. So saya on Monday mungkin price akan naik. Saya tak berminat untuk buy, itu saja.
Saya tidak berminat untuk buy GJ. Saya hanya mencari peluang untuk sell sahaja. Okay, so this label sini adalah berpotensial. Is a good label untuk bagi saya, untuk saya mencari peluang untuk sell. Kenapa? Price cuba naik. Ni macam apa ya? Cerita dongeng di sebalik chart lah ni. So price cuba naik, malah di lead oleh dengan big player. So sekarang lead player betul-betul break this support. So this going to be a resistance dah. So breakout dah sudah melewati. So price tidak mungkin akan melewati level ni. Okay, tidak mungkin price ni akan melewati sini. Kalau ni label ni dah pecah, price akan naik. Okay, price akan naik. So saya anggap label ni adalah signifikan untuk saya memulakan sell. Okay, namun saya tidak akan membuat pending order dulu. Because of saya kena tengok by Monday and Tuesday macam mana pergerakannya. But for sure label ni saya keep on eyes on this label because it's very high potential price akan naik sampai sini, lepas tu akan baru membuat terjunan. But jangan ambil apa yang saya kata ni di sini kita sebut no. Sekali lagi saya katakan, terpulang kepada masing-masing atas kebijaksanaan teknik masing-masing. Korang do your own homework and filter. Okay, when come to execution of entry, you have discretion nak tekan sell. Okay, saya hanya membagi gambaran dan selebihnya adalah decision maker is yours. Okay, saya hanya sharing. So overall, as I said tadi, GJ for next week, we just go for sell. Okay, bukan bermakna Monday, Tuesday terus, saya tidak. So this going to be my potential level. Okay, kalau kita perhatikan pun, perhatikan itu adalah kawasan yang, tengok sini ada yang kawasan Kijun dan sini adalah kawasan Shinkansen, label-label di situ. So bermakna saya mengambil kira label-label ni adalah ada kepentingannya. Okay, so overall itu saja yang dapat saya kongsikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan memberikan kepahaman dan pencerahan kepada korang, dan mudah-mudahan memberikan pencambahan idea buah pikiran kepada korang ke arah yang lebih maju. Kalau tidak pun dapat memberi cetusan idea tentang mengembang luaskan lagi penggunaan keilmuan apa-apa pun indikator dalam trading, especially dalam tentang Ichimoku yang belum ramai sangat yang mengeksplornya lebih dalam. So mudah-mudahan nanti ke depannya trader kita terus menjadi independent traders, bukan lagi dependent traders, hingga nanti mencapai financial freedom. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.